email ki vei maria@vtfm.com.fj. Viti FM, i kamica kei Kaci. Sala ni kakaburaki ena Viti FM, e amica tu ga qai Aci ena mataka vinaka nikua, e ua tale ga ni kena rogoci na nodaru serekali namaki ena mataka ni Moniti nikua. Vakanuinui vinaka, vakavinavinaka sara tale ga vei kemuni na sema tiko mai ena Viti FM ena mataka vinaka nikua. Na nodaru serekali namaki kena ciqomi rawa tiko, kerei sara tale tiko ga mai ena mataka nikua na Mama Koula Niutoqu. Ena kena ivola o Mister Bera ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM ena iwase ni gauna ni vakatawa. Isevu ni veikilai qo sa mequ volowai ni galili. E moloci au dina meu serelaka vei kemuni. Na ilesu ni sala ni veikilai au qumia kena kei, noqu a se cakacaka tu ena baqe na BSP. E tekivu vakasakasaka na veikilai qo, e dau a keveti na kena vosa ka vukaca na o. Tavusoi ena veidinati mai na kena soso, dabe vinaka meu tevuka yani na kena icoco. Vusolo na veitalanoa me 13 na yabaki, i noqu turaga dreu ko ivola bogi ni yavi. Taba ni bula kei na waqa mo veiqaravi, rosi ni veivakamenemenei daru kaci. Uncle Jobibi, dau kacivi vei iratou na luvequ. Ni vaka ko bula tu vakavunikau ni vakacegu. Nomu a veilesiyaki voli ena loma i Viti Levu, veisokoyaki kei na waqa ni bera na nomu lesu. Lakeba ki Taveuni na kena mua sa bola, Korovou, Tailevu vata kei Sigatoka. Lesi sara ki Levuka, kena isala sa coba, loma i Viti raraba, e kena vale ni volavola. Cuvu Nadroga na nomu koro e kilai, mataqali o lewe i Nadroga, ko kena bai. Yavusa Lauvatu na kabasi mo volai, isa Ratu Viliame Leleavula Gonewai. Sa kania tequ na titobu ni veikilai qoka. Va na yabaki neitou a vuvale vata ka karona. Sega ni dau a tu vakasuka ena noqu oga, e noqu vale e Seaview Drive mai Sigatoka. E lili na loa ena ilesilesi ki Levuka. O Rosi sa lai a waqa semasema nona bula. Dewa mai ki Viti Levu me qarai na icula. Koromumu tekivu sa tatau isa au cuva. Rui mosi dina ni sega na veisau me laurai. Ni sa guce kece na sasaga vakavuniwai. Ra soli isele nona vuvale ka me bula mai. Mositi au ni veitalatala qo e tawa tadrai. Isa nona iotioti ni Moniti au nanuma, itukutuku mosi au kinoca e noqu bula. Ki nona ilago na agilosi ni Kalou sa vura, sa kacivi koya lesu na Kalou ni lewe vuqa. Savu na itukutuku ki na weka kece ga, tawa kinoci na yaluma ni ra rogo kidroa. Tacina kece na ganena ra mosita e kea, au nona next of kin, kei na nona yaco, kena yaco e dua na ka. Vei iratou na tacina, isa au rui lomana, Bulou kei Wai, ni gone duadua sara, Seba vata kei Josh, rau tagi lagalaga, ka qase duadua vei iratou o Asenaca. Vei au e sa dua dina na ka na kena mosi. Niu vakila kena doleki koso noqu rosi. Sa na balolo ni vakanananu na kena bogi. Sasaga kece e bera ni Kalou sa kaci oti. Dreve kece nona ituvatuva ni bula qoka. Adi Mereani kei Merewalesi rau sa loloma. Ratu Viliame kei Asi ra vakasosolo toka me lai liuliu ni tabana ni bula ki Lautoka. Vinaka vakalevu Rosi na bula, na nomu bula. Ni yalomu rui rarama ka seka vola. Keitou sa mai dolea e mosi ni o kauta me karoni yacova ni se na kau vulavula. Rosi, au sa na vakanuinui ki na mataka oya kei na noda Kalou levu me da veitata. Sobu na vakacegu ki na weka kece ga, nomu na vakacegu vua na daunilewa. Me sa tini tale ki Viti na noqu yaluma, tamata vinaka ka dina, lewa na ka e vuqa. O na mate ni bera na veilewai mo nanuma, salusalu ni lolosi mai vei Andy na Uluvula. Ia vei kemuni na veiwekani dau vota tiko na siga vinaka nikua, na serekali e mai ciqomi rawa tiko ena kena yawa ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Vola na nomu serekali, email taka mai maria@vtfm.